IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Opisyale namang lukat ti PBA Season 50 Governor's Cup iton Hulyo 10 aldaw iti Biyernes iti Inares Center iti Antipolo. Tampok iti opening doubleheader ti ayam ti Titan Ultra Giant Riser ken Terra Firma Jeep. Sarunwen ti agsubsubli guest ti Macau Giant Pandas kontra NLEX Road Warriors. Iti pares metlayang aldaw rugyan met ti kabaro a Commissioner's Champion na Barangay Ginebra ti kampanya daytoy kontra Phoenix Fuel Masters. Iti nasa o torneo magudwa ti Grupo 1 sa dino ti Group A ket buklan iti TNT, Converge, Macau, NLEX, San Miguel, Terra Firma ken Titan Ultra. Bayat a Group B met iti Ginebra, Blackwater, Magnolia, Meralco, Phoenix ken Raynor China. Manamnamang agsardeng iti sumagmamonong aldaw ti torneo ngagpatingga ito Agosto 14 tapno maikkan iti gundaway iti kampanya iti Gilas Pilipinas iti agduduma a torneo. Agsubli ti aksyon iton Oktubre 7 ken malpas iti elimination inton Oktubre 21. Kabayatan na dan iti Pilipinas ni Jimmy Alapag kalpasan iti nematawen na iti Sacramento Kings iti NBA ken nagserbi kas Baroa head coach ti NLEX Road Warriors. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.